Qallunaat Nunaata Kalaallit Nunaata Salulimmiullu katinngataat ilungersunartumik unammilligassartaqarpoq. Kalaalerpassuit savalimmiormiorpassuillu misigisimapput Qallunaat Nunaata suli inuiaqatigiittut pissaaneqarfigivallaaraatsik nutaanillu pisoqarsinnaaneranik ilimasuuteqarlutik. Kalaallit Nunaat Savalimmiullu ukiuni hunnorujukkaani killeqanngitsumik Qallunaat Nunaata pissaaneqarfigisimavai, kisianni oqartussaaqataanerulernermik isuma sivisuumik piusimavoq. Silap pissusaata allanngoriartornerata nunarsuarmullu siaruariarnitta kingunerisaanik niueqatigiissinnaanermut uuliamut atortussianut oqartussaaqataanermullu ammaanneqarpugut. Aallakaatitassiani nangeqattaartuliani ukiuni 300-ni kingullerni oqaluttuarisaanitsinnit piniartut, ajoqersuiartortitat, kunngit aalisartullu imminnut naapinnerat sammissavarput. Suli naalagaaffeqatigiinnissarput tunngavissaqarpa? Umiarsuit marluk Kalaallit Nunaata sineriaata ilaani aasaagaa 1721-mi kisarput. Sunaaffa illuerunnerni nutaaliamik kalaallit qallunaallu imminnut siullerpaamik naapiffissaanni. Ullumikkut illoqarfiit annersaannik Nuummiit syvmiilinik qassikattannik ungasitsigisumiilluni. Ilisimasassarsiornermut pilersaarusiungaatsiartoqarpoq qallunaat kunngiannik taperserneqarluni norskimillu ajoqersuiartortitamit Hans Egedemit siulersorneqarsimalluni. Niuertoqarfimmik atajuartussamik pilersitsinissaminnut atortussat suulluunniit nassatarisimavaat: qarmasissiat, kalki, aallaasit, paassat, Biibilillu. Tassa nunassarsippput uunga, siullermik illuerunnernik taasarparput. Nunassarsinermik tunngavigigunarpaat naapikkamikkit maani piniartut eqqaamiut, inuillu takusaleramikkit maaniittut. Kalaallit sineriassuarmi siammarsimallutik inuupput. Inuiaat katillutik taamaallaat 5000 missaanniipput Europamiunillu ilisimallualereersimallutik. Pukkitsormiut aaffanniat tikikulalersimapput nunassikkiartortunilu Hans Egede malittaalu vikinginut tulliussimapput. Det er en stor Ilisimasassarsiorneq naalagaaffimmit annertuumik aningaasaliiffigineqartoq pisortaaffigaa. 100 missaannik atorfilittaqarpoq. Umiartortut, saqisut, ikiortit, sanasut aamma allanik suliaqarsinnaasut tassa pisariaqartinneqartut. Hans Egedep ajoqersuiartortitaanera kalaallinik niueqateqarnikkut aningaasalersortussatut takorluugaasimavoq. Puisip arferullorsuanik, amernik meqqulinnik, allanillu Issittup pissarititaanik Europamut tuniniaaqqinnikkut. Hans Egedep ikiortaalu kalaallinut angerlarsimaffitsik ammaappaat, taamaakkaluartoq Hans Egede sungiussiniapiloorsimavoq imalu allassimavoq. Ilagalugit nuanneramik, nuanneramik akerlianik illuisa iluini tipersuaq, naamaneq sapernangajattoq, orsussunnersuaq assigisaannilluunniit. Hans Egedep kalaallit upperisaat anersaakkullu inuunerat akerlilersugarisimavai, angakkunik pissaaneqarluartunik oqqasserujussuartalersimavoq. Upperisaat pinngortitamut qanilluinnartuusimavoq, imaalilluni inuk pinngortitarlu imminut ataqatigiilluinnartutut isigineqarsimallugu. Inuiaqatigiit maani tikitaat Europamiut inuusaaseqarput, ataatsimoornerup anersaava pigalugu. Imaappoq nunaqqatigiikkuutaarput. Taavalu inooqatigiit imminnut atallit pisimapput. Hans Egedep angakkorsuit qassikattariarluni toqunniarlugit siorasaartarsimavai annerusumik siullertut aapakortarnerinit anersaapiluit anisikkusunnerpaasarsimavai. 1700-kkunni amerlaqisut allat assigalugit kalaallit nersutaatitut guutitsutut isigisarisimavai. Guutimik sianigisaqaratillu mianersuaalliorlutillu sianiitsuupput. Kulturit taakku marluk imminnut assigiinngitsutigut ungasissimaqaat. Man havde nogle Kinguaassiorsinnaanermut tunngatillugu piorsarsimassutsikkut ileqqoqartoqarpoq. Soorlu qamingaarnerit, nulianillu paarlaaqatigiinnerit, upperisarsioqatigiit tikipput, Tamannalu aallaqqaataaniit akiorniarpaat, taamaaliortarnerlu kuisimanngitsut iliortarnerattut tunngaveqarpoq. Hans Egedep qamingaartarneq taasimavaa inuunerlunneq kanngunartoq. Kisianni qamingaartarneq inuiaqatigiit annassappata pisariaqarluinnarsimavoq. Angutit piniartorpassuit imaani ajunaartarsimammata arnat angutinit nunaqarfinni amerlaninngorsimasarput. På den måde kan man sige, at den kristne tekst Tamanna aallaavigalugu oqartoqarsinnaavoq kristumiut atoqatigiinnermut ileqquat aappariinnermullu isiginnittaasiat upperisarsioqatigiinnit nunasiaatilinnillu Kalaallit Nunaannut atuutilersinneqartoq allamiunullu sanilliukkaanni taamaaliorneq aatsaat taama tulluanngitsigisumik naammattuugaassaalluni. Københavnimiik qallunaat kunngiata Norge naalagaaffigisimavaa Tysklandimi hertugeqarfik nunasiaatit Indiap kitaani Afrikami Asiamilu. Ukiut hundredit siusinnerusumi vikingit qallunaatsiaat Kalaallit Nunaata Kujataanut nunassissimapput kunngilu kristumiussutsip tungaatigut ingerlassisariaqarluni misigisimavoq. Kunngip pissaanerata Hans Egedemut 1721 kaammattuinera erseqqissumik oqaatigisassaq tassaavoq upperisaq pisussaaffiuvoq kristumiunngortitseqqinnissamut periarfissaasoq qallunaatsiaat tupaallalluni naammattooqqinnissaannut upperinninneq taakkuninnga kinguaaqartoqanngitsoq kalaallilli inuillu kuisimanngitsuusut naammattoorneqarput taamaalilluni kuisimanngitsunut suliniarnerulerpoq. Qallunaat Københavnimiittut Hans Egedep inooqatai kalaallit siullerpaamik 1726-mi takusimavaat. Hans Egedep ikiortaa Pooq ikinngutaalu Qiperoq Københavniliartinneqarsimapput Hans Egedep ajoqersuiartortitaaneranut tapersersortissarsioriartortinneqarlutik. Københavnimi tissiarluni sukkanniuttoqartoq kalaallisut qerlutoorniariaatsimik takutitsisoqarsimavoq. Nannup teriannissallu amiinik tuniniaaneq annertusarneqarsimavoq. Aammagooq Puup Qiperullu misigisaat qallunaat silaarunnissartik tikillugu imermik imerniartarfinni imertarsimanerat takusimammassuk. Qiperoq napparluni toquvoq, Poorli kalaallinik siullerpaatut qallunaat nunaannut angalanerminit aniguisimavoq, nunaqqatiminut Rune Tårn illoqarfissuarmilu misigisani allat tupinnartut unikkaartuarisimavai. Savalimmiuni qallunaat kunngiata Hans Egedep Kalaallit Nunaat suli tikinngikkaali pissaaneq tamaat tigoreersimavaa. Savalimmiormiut vikinginit kingoqqisuusimapput 1380-imili qallunaat naalagaaffeqatigiilersimallugit kunngip Frederiup pingajuat savalimmiut akileraaruserisuminut Christoffer Kabelimut 1633-milu tunniussimavaa. Gaplarnir fáa Føroyar í len. Gaplarit savalimmiut aquppaat pissaaneqarlutillu. Avammut tunisanit aningaasanik isaatitsisoqartillugu nunanut allanut nassiuttarlugit. Lins Grevi Gabeli nammineerluni savalimmiulianngisaannarsimavoq, ingerlatsisuisali aallartitat ilinniartinneqarsimanertik tamaat naapertorlugu savalimmiormiut kimigiiserfigisarsimavaat. Gabel. Gabelip taamatut niueriaaseq sapinngisannguaminik pissarsissutigingaatsiartarpaa, taamaalilluni iluanaaruteqangaatsiartarpoq, savalimmiormiullu innuttaannut tamanna sunniuteqarnerluppoq. Taakkumi akileraarutinik akiliisarput, tamannalu pissutigalugu Gabel tusaamanerlunneqarpoq. Aallartitat ikittut palasimit Lukas Dibisimit aqunneqartut savalimmiunit 1772-imi Københavniliarsimapput. Gabelip qeqertani kaannermik inuunermillu nallinnaannartumik atugaqartitsinera kunngimut naammagittaalliutigiartorlugu apuussiartorput. Inuiaqatigiittut piitsuungaaratta atugarliutigut kialuunniit takorloorsinnaagunanngilai, avinngarusimasorsuarmiiginnaratta innaannarsuarmiippugut, imarsuarmik angallavigiuminaatsorsuarmik avatangerneqarsimalluta. Atugarliussuagut kipitikkusussagutsigit aniguiffissatuaraarput toqu imarsuaq itingaaqisoq. Savalimmiormioq atuakkiortorsuaq William Heinesen kingusinnerusukkut oqaluttualiamini allassimavoq Lukas Dibisip Gabelip Tórshavnimi pissaaneqarnissaarsua qanoq sorsussimagaluaraa. Aalajangerpunga tamakku angutipalaat paarsinerluutaannik ajortuliaannillu pisuussutaannillu ilisimasat allattorlugit katersorusullugit sapinngisamik tamakkerniarsaralugit. Pissaaneq tamakkerluni tillinniapalaap assaaniippoq ikiorteruaasalu ersinartut tappinngeqqasutut maleruutiinnartut. Qeqertarmiut 5000-iusut Qallunaat Nunaanniit ujajaaffigineqartutut misigisimapput. Kisiannili Savalimmiut Qallunaat Nunaannut niuernikkut iluanaarutaasinnaanngitsoq Christoffer Kabell isumaqarpoq. Ukiut taakkua savaqarpianngilaq, umiarsuarnillu tikittoqarneq ajorpoq. Aamma niisarneqarpianngilaq, aamma ukiuni taakkunani aalisagaqarpianngilaq. Kaapplarinit ataataq erninilu Savalimmiuni pissaaneqartuupput, pisussaaffeqarpullu Savalimmiut nioqqutissanik pilersussallugu. Savalimmiut inukitsuararsuuvoq, qeqertallu taakkua ornissallugit ungasissorsuarmiipput, uatsinnut tassaapput aningaasaliiffiginissaannut pissarsissutaasinnaarpianngitsut. Kabell imaluunniit allat pilersussallugit ilungersunarput, kunngilu tunngaviusumik pisussaavoq pilersuinissamik isumaginnissalluni. Tassa umiarsuaq ataaseq ukiumut pajuttussaavoq. Savalimmiormiut tunisassiaat Savalimmiormiut puersuanni Slotsholmimi annikitsunnguupput. Tassa ukiup ataatsip ingerlanerani tunisassiat alersersuit savap meqquinit nuersakkat, tassa Savalimmiut ateqaataat Savat Qeqertaat. Lukas Stibesip illortaavalu naammagittaalliorfigeriaraluagartillu kunngi kiisalu Kabellikkut ilaqutariit ikiortaallu sakkortuumik immikkoorteqqissaarsimavaat. Danskit kunngiata pitsaaquteqarnera Savalimmiunit malugineqarpoq, kunngimmi pissaaneqarnera kunngillu pitsaasuunera sunilluunniimmi pisoqarpat taava aaqqinniartarpai. Taamaattuaannanngilarli ilaannilu attavigineqarsinnaaneq ajorpoq. Københavnimut 1672-imi apissinnerminni Lukas Stibesip isumalioqatigiissitat kunngip innuttaanut ilaasortalik naapeqatigalugit oqaluttuussimavai qanoq Kabellip Savalimmiormiunut tikisitaasa qeqertani niueqatigiinneq sunaluunniit tamannguat nakkutigigaat inatsisit suugaluilluunniit tamakkeqqallugit. Ilaatigooriarlutik allaat nakuusernertalerlugu. Maani nunami politiit naalagaagunik tamatta perlersillanngikkunitsigut toquinnagassatut isigaatigut pissutsit amiilaarnangaarmata qiassanerlutaluunniit illassanerlutaluunniit naluarput. Atugarliuutit annikissimanngeqaat taamaakkaluartoq Lukas Stibesip angalaqataasalu naammagittaalliutaat kinguneqartinneqanngingajapput. Aatsaalli ukiut 30 qaangiunnerini 1708-mi Kabellikkut ilaqutariit Savalimmiuni immikkut pisinnaatitaaffii kipitinneqarput. Kalaallit Nunaanni Nuup Kangerluata paavata avannaatungaani illuerunnerni Hans Egedep ajoqersuinini ingerlattuarsinnarpaa naak atukkani ilungersunaraluaqisut. Imerpalasunik sapaatip akunnera naallugu nerisarput Sukulupoorneq atugaaqaaq, taamaattumillu ajoqersuiniarneq niuernerlu ingerlanerlioqalutik. Isumaqarput niuerneq annertoorujussuarmik aamma ingerlanneqarsinnaasoq maani. Taavalu aamma niueqateqarnikkut, nunap inoqqaavini niueqateqarnikkut aamma taamaalluni iluanaarutaasinnaasoq naatsorsuutigineqarpoq. Kisianni tassani kukkussutigisimasaat ilaginnguatsiarpaat arfanniat Pukkitsulimmiut qangaaniilli 1500-1600-kkunnilu arfanniarnerminni nunap inoqqaavini niueqateqartarsimapput. Kalaallit Nunaanni Hans Egedep ajoqersuiniarnera ingerlanerlioqaaq. Taamaattumillu Københavnimi kunngeqarfik akuliuttariaqalersimavoq. Guvernøri sakkutooqatigiillu 1728-mi aallartinneqarput. Aallartitanut pinerluttut iperagaanikut 12 aammalu arnat piitsut angerlarsimaffianniit Københavnimiittumiit 12 ingerlaqatigivaat. Inuit taakku 24-usut pinngitsaaliinikkut makitsereernerullu kingorna katitinneqarput. Taakkulu ikiortigalugit niuertoqarfik Nuuk qallunaat kunngeqarfiata nunaqarfiattut siullertut pilersinneqarpoq. Der bliver simpelthen 1700-kkunni Kalaallit Nunaannut aningaasaliisoqangaatsiarpoq. Orpiit qisuinik, amerlasoorsuarnik, qamutilippassuarnik erfalasulerfippassuarnillu tikisitsisoqarpoq, illoqarfiillu 14-it pilersinniarneqarput. Hans Egedep ajoqersuiartorneralu nutaamik aallarnerneqarpoq nunasernaartulli Europameersut tunillaassortumik nappaateqarlutik Nuummi 1733-mi kuppiaarnersaarsuarmik tunillaassuunneq siaruaatilertorpoq. Taavalu kuppialermata inupparujussuit maanna immaqa 75 procent ukiorpaalunnguit ingerlaneranni toqorarput. Hans Egedep nulianilu napparsimasut amerlaqisut illuminnut tattorliuffioqisumut nutseqartippaat. Naggataatigut Gertrud Raskip napparsimanini toqqutigaa. Nuummi ilisaavoq, kingornatigullu Hans Egedep nuliami ilerra Qallunaat Nunaannut oqquppaa Qallunaallu Nunaanni iliveqartillugu. Hans Egedelu inuttut aliatseqqangaaqqavoq, kalaallilli upperisarsiornertik eqqissisimasumik nipaatsumillu aalluppaat. Kalaallit aamma upperisaqarmata anersaaqartoq, uumassaqartumik tarneqartoq, toqujuitsumik. Guutimik tusarsimanngikkaluarlutik kisianni pinngortitsisumik oqaluttuat nuannaralugu tusartarsimavaat, aamma qulerivallaanngilara tussiutit tusartaleramikkit. Aamma taakkua nuannaralugit pisimagaat oqaluttuanik arlalinnik taaneqartarmat aatsaannguaq erinnami taama tusarnertigisumik suaqarpoq. Taamaattumik isumaqarpunga ilaatigut ajoqersuisut kalaallinik aalajangiiniartarnerat taama atsigisimanngitsoq kisianni kalaallit alutorsartut. Kalaallillu atuarnermik ilinniarnissaminnut kajumillualersimapput. Missionen ville meget gerne lære grønlændere at læse, fordi Upperisarsioqatigiit kalaallit atuarnermik assut ilinniartikkusuppaat. Atuarnermi naaggaartuni assut pingaartinneqarpoq. Protestantit tunngavia tassaavoq inuit nammineerlutik kristumiut upperisaannut oqaatsitik atorlugit naapertusaassasut. Atuakkat piareermata atuarfiliortoqarpoq. Kalaallit soqutiginnilluarput. Inersimasut meeqqallu atuarneq ilinniarpaat. 1780-ikkut missaanni inuiaqatigiit amerlanersaat atuarsinnaallutillu allassinnaalersimapput. Kalaallit amerlanerit kuisikkumallutik ukiut suli hundredet qaangiutinngitsut aalajangersimapput. Oqaluffeeqqani pattagissani qarlortaatitalinni sapaatikkut tussiarfiusartuni. Inuitterne kunne have Inuit pisattatik umiamut isoraatiinnarsinnaagaluarpaat allamullu aallarlutik, taamaalillutik Europamiut ikittuaqqat qanoq iliuuseqarsinnaasimanngikkaluarput tiguartisimagaanni piumassuseqartoqartarpoq. Nunarsuarmik isiginninneq nutaaq misigisaq imaannaanngitsuuvoq, pisiassallu nutaat nuannersullu inuusuttut assut tamakkua soqutigaat. Piniartut mattunerpaat pikkorinnerpaallu taakkuusarsimapput oqaluffiut matuanut angunniarnissaminnut nalorninerpaasarsimasut. Soorlu Matiinarsuarmik oqaluttuaq piniartorsuuvoq kuisikkumanngilarli. Taassimami inooqatai tassatuaapput nuliani paniilu marluk katittariaannaat. Paniisa tusaasimavaat Nuummit pisut tamarmik pissanganartuusut, pisattatik katersulerpaat, ataatartik piniariarnissaa utaqqilerpaat, qaqqaq itivippaat, anaanaallu annilaangaqaaq. Nalunngilaammi Matiinarsuup paasiguniuk panini peqanngitsut assut kamattussaavoq. Ullut ingerlapput qajartortumik tikittoqarpoq mianersorluni sinerissallu avataaniilluni, tassami annilaangavoq nalunaariartortup qanoq pisinnaanera, kiisami oqarpoq oqaatigiinnarniarpaa taakkua panii ajunngitsut apuulluarsimasut. Poorskimullu naalagiarnermi ullup aappassaani peqataaniartut. Matiinarsuullu iseqquaa oqarlunilu: Aa, Guuti, eqqissiallappunga. Atisanillu peqqumaatinillu pajuppoq piffissap ingerlanerani kuisittoqalermat kina saarlersaanersoq eqqoriarsiuk. Savalimmiuni kunngip nammineerluni Kaapilip naalakkersuijunnaareernerata kingorna niuernerup pilersuinerullu aqunneqarnera tigummagit 1700-kkut qiteqqunneranni inuuneq Savalimmiuni kiisami aallartissimavoq. Der handlet her er Danskit niuernermik fyrstiat Niels Ryberg Tórshavnimi niuernermik pilersitsinissaa akuerineqarmat tamanna pivoq. Savalimmiut oqaluttuarisaaneranni Savalimmiut aatsaat taama ineriartortigilerpoq. Ingammik Tórshavn. Tassami Ryberg pisiassanik pitsassuarnik nunanit nunasiaataasunit tikisitsisalerpoq, tassa Indiamit kangillermit Indiamillu killermit. Rom aammatupat pisiassallu allat ullumikkumut aamma sungiussimaneqartut pisiassat taamatutittut Tórshavnimut apuunneqarsinnarlutik anngiortumik tuluit nunaannut tunineqaqqittarput. Ilaannikkooriarluni Tórshavnimi umiarsuit niuffagigutit 15-it 20-nut piareersimasuusarsimapput. Taamaattoqarnera nunani tamalaani pisartut assigalugit pissanganartumik pisoqartarpoq. Nunani allamiut illoqarfimmi pingaarnersanngorput, soorunami danskit atorfilittat Tórshavnimiittut aamma taamaasipput, savalimmiormiulli ilaata naammaginnikkunnaartup nunani allaneersut aamma attaveqarfigilerpai. Tórshavn tassanerpiaq 500 angullugit innuttaqalersimavoq, Atlantikullu avannarpasissuani piffissami tassani illoqarfimmi annersaasimalluni. Savap meqquinik alersiliaq avammut tunisassiornikkut ingerlalluaataanersaasimavoq, taamaammat savalimmiormiut naammagittaalliorsimapput, isumaqarsimapput kunngikkormiut kisermaassillutik niuernerminni savalimmiormiut alersinut akiliutaat annikippallaartut kiisalu Københavnimiit nioqqutissanik akitsorterivallaartut. Angut ataaseq aalajangersimasoq akerliunermigut tusaamasaalerpoq. Nolsa Paul er så en, som Nolsa Paul er en. Paul tassaavoq Savalimmiuni inuiaat pissarsuartut isigisaat, immaqa soqqusaatsutut sapiitsutullu pissuseqarnera pillugu. Tassami pissusaa allanit allaaneruvoq. Taanna nunarsuarmi angalasimavoq, iluamik ilisimaneqanngilaq sumerpiaq angalasimanersoq, naluneqanngilarli Amerikamiissimasoq Europamiissimasorlu. Savalimmiunullu uterami savalimmiormioqatiminut paaseqquaa inuussutissarsiornikkut nunaateqarnerinnaq, taamaallaat inuuniutiginngikkaanni savalimmiormiunut inuiaqatigiinnut iluaqutaasinnaasoq. Taamani nunaqarfeerarmiut akornanni nunarsuarmioqataavoq, nutaalioorusuppoq, niuerusuppoq, sulerusussuseqarpoq, niuerusupporlu. Kisermaassilluni danskit atorfilittaasalu niuernerat nunap ineriartornissaanut ajoqutaasoraa. Poul Nolsøe savalimmiormiusut taalliortarsimavoq, taallat aalajangersimasumik suliai oqaluttuarisaanermut tunngassuteqarput. Ataaseq oqaluttuarisaanermi eqqaamaneqartuartussanngorsimavoq, taalliami kunngip aallartitai tigutsisiliorsimapput, taalliortorlu Poul Nolsøe imminut mikiniaqqatut kisianni ittannerunerusutut inissilluni tulugatsiamik taasimalluni. Tidens form for Pisartut eqqarsaatigigaanni taamani aviiseqanngilaq, kisianni erinarsorluni qitilluni, tassa qiteriaatsimi Teaturimi imminnut ivertarput erinarsoqatigiillutik, atorfilittat nuannarinngilaat, assut kamaappaat, tassami illaaruaatigisaramigit. Poul Nolsøe Savalimmiuni siuttuulluni umiarsuarmik niuffigivimmik sanaqqaartuuvoq. Inatsisinik atuutsitanik unioqqutitsingajavillunilu kunngip kisermaassinera akornusersorsimavaa. Jim Heim, som er sådan frisk. Anori suffarissoq peqatigalugulusooq Europamit tikippoq, franskit mumisitsinerannut assersuunneqarsinnaapput, kiffaanngissuseqarnissamik oqariartuutit qularisassaanngitsumik nassatarai, tassa takusimasai misigisimasaalu. Savalimmiuni ataatsimoortitsilluni immaqalu qanoq Savalimmiut aaqqissuunneqarsinnaaneranik eqqarsartaaseqarneq taassumap nunaqqatimi akornanni siullersaalluni ilisarnaatigaa. Qallunaat Kalaallit Nunaanni aningaasarsiornissartik uisagigaluttuinnarpaat. Kalaallit nioqqutissanik nutaanik sukkunik, tupanik kaffinillu nuannarisaqaleraluttuinnarnerat ilutigalugu qallunaat niuertut annilaangatigisaleraluarpaat tamanna puisinniarnermut sunniuteqaratarsinnaanersoq. KGH 1776-imi pilersinneqarpoq peqqissaartumik annertunerusumillu malittarisassaliikkamik niuernikkut ingerlatseriaatsimik pilersitsinikkut piviusunngortitsisoqarluni. Allerede. Kalaallit Nunaannut tikittussanut 1782-imi ilitsersuutaavoq malugiliarneqassasoq kalaallit najugaqarfiini isersimasoqassanngitsoq kalaallillu atassuteqarfigineqarpallaassanngitsut. Eqqarsartaatsimiippormi kalaallit Europamiunit sunnerneqarpallaarpata puisinniarnermut pikkorlunnerulissasut. Piumasaraarput nukappiaqqat puisinniallaqqittuunissaat, kalaallit iffiukkanik nerivallaartalernissaat kaffisorpallaartalernissaallu pinaveersaartipparput. Puisip arferullu orsua tunisassiani pingaarnerpaajusimavoq, orsoq aatsillugu uulianngortarpoq, minnerunngitsumillu Europami aqquserngit qulliinut atorneqartarluni, kalaallillu piniarnerini akornusersorneqassanngillat. Niuerneq ingerlalluarniassammat inuiaqatigiit siammasissumiinnissaat kissaataavoq, taakkulu puisinniarneq inuussutigissavaat, puisimmi orsua nunarsuarmi akigineqarsinnaavoq. Atorfillit Københavnimi 4000 kilometerisut ungasitsigisumiittut allaat ilanngullugu aalajangersaaffigerusussimagaluarpaat kina kimik qitornioqqusaarnersoq. Man regulerer Kalaallinut attaviit killilersorneqarput. Aamma atoqatigiinnikkut. Danskit atorfilittaat kalaallit pulaartorissanngikkukkit arnamik inuusuttumik peqataasoqassanngilaq, kalaalivinnik katittoqarnissaa inerteqqutaammat. Sanasorli akuerisaaguni kalaallimik akusamik katissinnaavoq. Danskit naalagaaffianni eqqarsaatigineqarpoq taamaalilluni inuiaqatigiit nungutsikkiartorneqarsinnaasut, kulturi ajoqusersorneqarsinnaasoq, taamaalillutik inuiaqatigiit paatsiveerussinnaasut, taamaattoqarpammi Kalaallit Nunaata nunasiaatigineqarnera taamaatiinnarneqartariaqarpoq. Københavnimiit naalakkiutigineqarpoq kalaallit torersumik pissusilersorfigineqassasut, kalaallit aamma nammineerlutik naapertuilluanngitsumik naammattuisimatillutik akerliliisinnaasarsimapput. Det her, det er, Kalaallinit Klokkerhutimit Qeqertarsuup Tunuaniittunit juulip qaammataani 1828-mi allataat inspektørimit Carl Holbølimut nassiussaavoq. Taassuma inuttut pissusaa naammagittaalliutigineqartarpoq. Qimmitit issingiassartortittarpatit qallunaat kalaallillu kuineqarsimasut taama pissuseqanngillat, nunaqqatitik perlertinneq ajorpaat, kalaallit perlerartinneqarpugut, qimmillu perlertinnavianngilatit. Naapinneq imaannaasimanngeqaaq, inuunermut isiginnittariaatsit assigiinngilluinnartut marluk aporaasimapput. Oqaluffik ornigarneqartarsimaqaaq, kisianni qallunaat oqaluffiup avataani inuunerlunnerat quarsarnarsimavoq. Kalaaleq angut inuusuttoq palasimut 1756-imi ikiortaasimasoq Paul Grønlander annertuumik uppernarsaasuusimavoq kalaallit qallunaanik isiginnittariaasaannut tunngatillugu. Taassuma Hans Egedep ernera allaffigisimavaa Europamiut pillugit takusaminik tusakkaminillu tamanik oqaluttuullugu. Parruttarlutillu toqoraattarput imminnulluunniit aallaarsaralutik, soorlu uagut puisinnianngikkutta aavariaraangatta. Han kunne se Marloqiusamik inuuneq ingerlanneqartoq takusinnaavaa. Europamiorpassuit imigassartortarneq, arneriniarnerit ataqqinninnginnermillu nassataqarsimapput. Inuunerlunnertik ingerlappaat, soorlu Guutimut nalusuusutut. Upperisarsiornerullu oqariartuutai torersumik inuunissamik nassataqarfiusussaagaluartoq pinnagu. Taama piumatussutsimut annertutigisumut tupigutsangaarama tarnera annaangajavippara. Innuttasi nalunngilaat Guuteqartoq taamaakkaluartoq allaanngillat inooriatsimikkut naalakkerneqarsimasut, ajortuussasut, ajortuliortuussasullu. Killeerusimaarluni pissusilersortarsimanerit aappaattut paaserpiarsinnaanngilaat. Europamiunummi pissusissamisuuginnarunarpoq kunngertik pillugu oqaluttuaraangamik nunat allat peerutitinneqartartut sorsukkaangamillu ajugaasimaarnerup pianik inuit qulangersimasarlugillu pisoorsuanngortartutut pissuseqartarsimapput. Kalaallimmi isumaqarsimagaluarput nunassaaleqisarsimasut taamaanngilarli. Inuit ataqqinngiivillugit, sølvinik, kuultinik pisuussutigissaarlutillu inuillu arlallit qulangersimasaraat paasineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu naapinneq imaannaasimanngeqaaq. Akerlerileruttortut imminnut sorsuutiginnerulertoqarsimavoq. Tassalu taakku qanoq qallunaat nunaata Atlantikup avannarpasissuani inuiaqatigiinnut taakkununnga marlunnut atanerata ineriartoqqikkumaarnissaanut aalajangiisuusussaarpasilerlutik.